Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн ацы аз дӕтдзысты дыууын фарӕстӕм июны. Уый хауы ӕрмӕстдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ацы аз чи цӕуы, уыдонмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Владимир Путин. Видеоконференцийы фӕрцы аныхас кодта ахуырады къабазы уавӕрыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, рауагъдонтӕ се ппӕт дӕр аттестаттӕ хъуамӕ райсой рагагъоммӕ, ӕнӕ фӕлварӕнтӕй. Аххосаг уымӕн коронавирусы инфекциимӕ уавӕр. До 15 июня всем выпускникам текущего года, выпускникам 11 класса будут розданы аттестаты о среднем общем образовании. То есть дожидаться результатов экзаменов для того, чтобы получить аттестат, в этом году не нужно. Экзамены в форме единого государственного экзамена будут сдавать только те выпускники, которые будут поступать в высшие учебные заведения. Датой начала единого государственного экзамена определено 29 июня. Республика готовится к э, проведению единого государственного экзамена в тех условиях, которые рекомендованы Роспотребнадзором. Определены пункты проведения экзамена. А, также предпринимаются меры для того, чтобы были все организаторы, э, выпускники, то есть все лица, которые будут задействованы в проведении участия единого государственного экзамена, были обеспечены средствами индивидуальной защиты, чтобы все помещения были дезинфицированы соответствующим образом. То есть все те требования, которые выдвигаются Роспотребнадзором, были соблюдены при проведении единого государственного экзамена. Как и прежде говорилось, экзамены в девятых классах в этом году проводиться не будут. То есть выпускникам девятых классов также аттестаты об основном общем образовании будут выданы до 15 июня.